Terima kasih Bapak saya. Selamat pagi Bapak Ibu hadirin yang terhormat. Seperti yang mungkin telah diketahui, tahun ini adalah tahun ke-55 hubungan persahabatan Indonesia dan Jepang semenjak tahun 1958. Saya berharap kesempatan ini akan memperkuat hubungan bilateral kami di masa mendatang. Today, I would like to give a presentation concerning our collaboration with Indonesia in the field of environment and climate change. Firstly, I will briefly explain about Japan's Official Development Assistance (ODA) policy for Indonesia. After that, I will introduce some examples of cooperation. By the way, today Mr. Hibino from Japanese Embassy in Jakarta unfortunately cannot come here today, but I will present on behalf of Mr. Hibino. Hari ini saya akan menyampaikan presentasi singkat tentang kerjasama dengan Indonesia dalam bidang lingkungan hidup dan perubahan iklim. Pertama, saya menjelaskan mengenai kebijakan ODA, bantuan resmi dari pemerintah Jepang untuk Indonesia secara umum. Kemudian saya memperkenalkan beberapa contoh kerjasama dan kolaborasi. Sebelumnya saya mohon maaf, hari ini tadinya rencana Bapak Hibi dari JICA akan hadir dalam seminar ini, tapi beliau hari ini ada halangan, jadi saya mewakilinya. Japan is conducting ODA based on our country assistance policies, which are set for each country. As for Indonesia, we devised this policy in 2012. Pemerintah Jepang melaksanakan ODA berdasarkan kebijakan bantuan yang dibuat untuk masing-masing negara. Untuk Indonesia, kebijakan saat ini telah direvisi pada tahun 2012. The basic policy of assistance in the revised policy is to support well-balanced development and enhancement of capacity to address issues of the Asian region and international society. Based on this, we would like to deepen and expand a mutually beneficial relationship and partnership with Indonesia. Yang menjadi dasar dari kebijakan ini adalah mendukung keseimbangan pengembangan dan meningkatkan kemampuan untuk memecahkan persoalan-persoalan di wilayah Asia dan di masyarakat internasional. Berdasarkan itu, kami ingin memperdalam dan memperluas hubungan dan kemitraan yang saling menguntungkan dengan Indonesia. We had three main topics to focus on under this principle, as you can find in this slide. In particular, the third point includes environment and climate change issues. Kami upaya 3 topik utama di dalam prinsip tersebut. Secara khusus, poin ketiga adalah masalah lingkungan dan perubahan iklim. Next, I will talk about Japan's ODA project. I will take examples from 3 sectors, that is forestry, climate change, and waste sector. Berikutnya saya bicara tentang proyek ODA Jepang. Karena terbatas waktu, saya hanya mengambil contoh dari 3 bidang, yaitu kehutanan, perubahan iklim, dan pengelolaan limbah. Japan has a long history of cooperation in forestry sector in Indonesia since 1970s. Many projects has been implemented, and JICA has been playing a big part in those projects.
In addition, we have examples of cooperation through ITTO, which is International Tropical Timber Organization, and private companies too. Jepang memiliki sejarah kerjasama yang panjang sejak tahun 1970-an di bidang kehutanan di Indonesia. Ada banyak proyek yang telah dilakukan, di mana JICA berperan memainkan peranan yang besar. Selain itu, ada juga contoh-contoh kerjasama dan melalui ITTO atau Organisasi Kayu Tropis Internasional dan juga perusahaan-perusahaan swasta. First example is project for mangrove. JICA has been closely cooperating with Ministry of Forestry since 1990s to rehabilitate mangrove forest area and develop the potential of mangroves such as eco-friendly fisheries and ecotourism. As a great achievement, Mangrove Management Center was established in Bali and Medan. Contoh pertama adalah proyek mangrove oleh JICA. Sejak 1990-an, JICA bekerja sama erat dengan Kementerian Kehutanan untuk merehabilitasi area hutan mangrove dan mengembangkan potensi mangrove, misalnya perikanan lama lingkungan dan ekoturisme. Mangrove Management Center telah dibangun di Bali dan Medan. Second one is also ongoing JICA project for forest restoration in national parks. We are trying to restore degraded land to the original forest using local tree species in 5 sites like Sembilan National Park. Characteristics to this project is that we collaborate with CSR activities of private companies to mobilize private finance. The photo in this slide shows a tree planting event by a Japanese company, Yamaha. Yang kedua juga proyek JICA yang sedang berlangsung untuk pemulihan hutan di Taman Nasional. Kami berusaha mengembalikan lahan yang terdegradasi ke hutan asli melalui pemakaian jenis-jenis pohon lokal di 5 tempat seperti di Taman Nasional Sembilan. Proyek ini dijalankan di bawah kolaborasi kegiatan CSR atau Corporate Social Responsibility perusahaan dengan perusahaan swasta untuk menggerahkan dana kooperasi swasta. Ini adalah acara penanaman pohon yang dilakukan oleh perusahaan Yamaha. JICA is also working in Riau and West Kalimantan to prevent peat fire. The project is supporting capacity building of local government and community by organizing and training fire prevention teams. Saat ini JICA sedang mengerjakan proyek pencegahan kebakaran lahan gambut di Riau dan Kalimantan Barat. Dalam proyek ini, kami bekerja untuk meningkatkan kapasitas pemerintah daerah dan masyarakat dengan membentuk dan melatih tim pencegahan kebakaran. JICA had started a new project for REDD or RED this year. REDD means reducing emissions from deforestation and forest degradation. This new program will address the drivers of deforestation by utilizing our accumulated experience and knowledge. While this project site is West Kalimantan, we expect future collaboration with other areas. Tahun ini JICA telah memulai proyek baru, yaitu REDD. REDD adalah singkatan dari Usaha Pengurangan Emisi Akibat Deforestasi atau Degradasi Hutan. Proyek baru ini ditujukan untuk menghadang laju kerusakan hutan dengan memanfaatkan pengalaman dan pengetahuan kami. Lokasi proyek berada di Kalimantan Barat dan diharapkan akan berkolaborasi dengan wilayah lain nantinya.
ITTO is conducting many projects in Indonesia, some of which are funded by Japanese government. I'd like to show one of them. This project is providing technical support in promoting community forest scheme, such as participatory mapping and management planning. In the site is North Sulawesi. They are planting senggong and jagung merah. ITTO juga mengerjakan banyak proyek di Indonesia yang sebagiannya dibiayai oleh pemerintah Jepang. Salah satu proyek ITTO menyediakan bantuan teknis untuk memfasilitas hutan tanaman raya seperti keikutsertakan dalam pemetaan dan juga perencanaan pengelolaan. Di Minahasa, Sulawesi Utara, mereka menanam pohon jenis senggong dan jagung merah. In another ITTO project, Ministry of Forestry is trying to promote utilization of rubber wood. Selain itu juga ITTO bekerja sama dengan Kementerian Kehutanan untuk memanfaatkan kayu karet. Now, climate change sector. As you might be aware, Indonesia made a commitment in 2009 to reduce greenhouse gas emissions by 26% from the business as usual level by 2020. At the same time, Indonesian government is aiming at 7% of economic growth. That means Indonesia should be low carbon society or green economy. Japan is supporting Indonesian government to achieve these two economic and environmental targets. Berikutnya saya ingin mengambil contoh di bidang perubahan iklim. Seperti telah diketahui, pada tahun 2009, Indonesia menyatakan komitmen secara sukarela akan mengurangi emisi gas rumah kaca sebesar 26% dari skenario biasanya sampai dengan tahun 2020. Pada waktu yang sama, pemerintah Indonesia juga mentargetkan pertumbuhan ekonomi sebesar 7%. Artinya, Indonesia akan menjadi masyarakat rendah karbon atau ekonomi hijau. Jepang memberikan dukungan agar pemerintah Indonesia dapat mencapai kedua target ini. First example is climate change program loan we call CCPL. JICA provided soft loan to facilitate climate change policies in Indonesia from 2008 to 2010. Yang pertama, climate change program loan. Kami telah menyediakan pinjaman N untuk memfasilitasi kebijakan perubahan iklim di Indonesia dari tahun 2008 sampai 2010. Since 2010, JICA has been facilitating capacity development on climate change policies with Bappenas, Ministry of Environment, BMKG, and concerned local governments. That includes support for mitigation policies like developing regional action plan for greenhouse gas emission reduction or RADGEOCA, support for adaptation policies to minimize the impact from climate change, like preparing voluntary maps, and support for establishment of greenhouse gas inventory system and enhancing capacity of forecast. Sejak tahun 2010, JICA telah memfasilitas upaya peningkatan kemampuan terkait kebijakan perubahan iklim bersama dengan Bappenas, Kementerian Lingkungan Hidup, BMKG, dan lembaga lainnya. Termasuk di dalamnya dukungan untuk kebijakan mitigasi seperti RADGRK atau Rencana Aksi Daerah untuk Pengurangan Gas Rumah Kaca dan dukungan terhadap kebijakan adaptasi untuk memperkecil dampak dari perubahan iklim seperti penyusunan peta daerah kerentahan serta dukungan bagi
sistem inventarisasi gas rumah kaca, dan juga capacity building. North Sumatra is designated as one of the project sites, and JICA is working with local governments on the development of Latgelka and greenhouse gas inventory system, especially in the waste sector. Sumatera Utara ditunjuk sebagai salah satu lokasi proyek ini, dan JICA bekerja sama dengan pemerintah daerah dalam pengembangan RAD-GLK serta inventarisasi gas rumah kaca dalam kaitan pengelolaan limbah. For the last, I will explain about the cooperation in the waste sector. Terakhir, saya akan menjelaskan mengenai kerjasama dalam pengelolaan limbah. We have been working with Kailha, Vilha for a long time. For example, we supported policy planning for solid waste management, making handbook for garbage collection by type has been made and shared with municipalities. Moreover, JICA is planning to start a new activity to facilitate 3R. 3R is reduce, reuse, recycle in the city of Palembang and Balikpapan. Kami telah lama bekerja sama dengan Kementerian Lingkungan Hidup. Sebagai contoh, kami membantu perencanaan kebijakan atas pengelolaan limbah padat. Buku petunjuk pengumpulan sampah setiap jenisnya juga dibuat dan telah dibagikan ke daerah-daerah tingkat 2. Selain itu, JICA sedang menyiapkan kegiatan baru untuk memfasilitas 3R, yaitu reduce, reuse, recycle di Palembang dan Balikpapan. And JICA dispatched JICA's junior expert who's sitting next to me, Ms. Tajima. She's working in South Sumatra for the environmental issues. So I will pass this rest of the time to her. Thank you very much. JICA juga bekerja sama dengan menggerakkan junior export. Di sini yang duduk di paling itu adalah Ibu Tajima yang sebagai junior expert yang bekerja di Provinsi Sumatera Selatan. Saya selanjutnya serahkan mikrofon kepada Ibu Tajima. Excuse me, could you make it shorter, please? Selamat siang ibu-ibu dan bapak-bapak. Terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan kepada saya untuk memperkenalkan kegiatan saya di Kota Palembang. Nama saya Akiko Tajima. Bidangnya pendidikan lingkungan. Sekarang kerja di Badan Lingkungan Hidup Kota Palembang. Terus, JICA Junior Expert sekarang 5 orang di Indonesia. JICA Junior Expert yang bertugas di bidang pendidikan lingkungan sebanyak 5 orang di Indonesia. Adapun kami ditempatkan BLH Kota Makassar, BLH Kabupaten Bulukumba, BLH Provinsi NTB, BLH Kota Palembang. Dulu di Medan juga ada 2 orang baru pulang ke Jepang. Program yang dilakukan oleh BLH Kota Palembang. Yang pertama jelas itu. Saya membantu pemantauan bersama tim PKPL. Saya ikut Adipura. Kadar lingkungan juga program Kota Palembang. Saya membantu memberikan penyuluhan kepada masyarakat di bidang pendidikan lingkungan. Dan memberikan penyuluhan kepada siswa-siswi sekolah di bidang pendidikan lingkungan juga. Ini SMP, SD, SMA. Saya mengajari tentang kompostaka pula kepada siswa-siswa. Terus. Selain melakukan kegiatan program BLH Kota Palembang, saya juga sering diundang sebagai penyuluh di bidang lingkungan seperti Universitas Sriwijaya, Universitas
yang lain juga. Dan TK juga SD, SMP, SMA, universitas, tapi TK juga saya mengunjungi untuk mengajari tentang lingkungan. Terus, dan pesantren juga. Dia mau belajar bahasa Jepang dan bahasa tentang lingkungan Jepang. Jadi saya sebulan 2 kali mengunjungi ke pondok pesantren ada di Pakia. Dan sekarang bank sampah juga mengunjungi bank sampah, 3 bank sampah dan TPA juga untuk mengajar daur ulang dari kertas dari berbahan kardus. Ya, selain sekolah-sekolahan masyarakat, PT Pertamina juga. PT Pertamina sekarang bantu kegiatan kami. Jadi kadang-kadang PT Pertamina untuk mengajari tentang lingkungan. Masih ada arisan RT RW juga mengunjung. Ya. Terus, selain kerja Kota Palembang, saya tempat lain juga ada kegiatan. Terus, sosialisasi pendidikan lingkungan di NTB. Sekarang ada banyak orang Jepang sebagai junior expert, semuanya dikumpul di tempat lain untuk sosialisasi dan mengajari tentang lingkungan. Terus ini di Cirebon, terus ini di Jakarta. Ini juga, ini bekerja sama bersama Yayasan Anak Jalanan di Jakarta. Akhirnya hal-hal yang harus dilakukan oleh junior expert. Kalau saya ya, yang pertama kerja dengan motivasinya tinggi. Karena orang Indonesia khusus ibu-ibu selalu semangat. Jadi saya juga harus motivasinya tinggi. Yang kedua, memberikan kesempatan untuk mengajari masyarakat, siswa-siswi, mahasiswa secara langsung. Yang ketiga, harus mengetahui kebiasaan-kebiasaan orang Indonesia dengan cara hidup bersama mereka. Misalnya memenuhi undangan, berkomunikasi dengan mereka, belajar kebiasaan dan budaya mereka. Permasalahan juga yang pertama, bahasa yang dipergunakan sehari-hari adalah bahasa Palembang, bukan bahasa Indonesia. Dan bercanda juga bagi saya masih susah, karena orang Jepang agak serius ya. Yang kedua, birokrasi. Saya pun masih susah. Birokrasi Indonesia itu juga saya menjadi belajar. Yang tiga, karakteristik masyarakat Kota Palembang yang beragam. Terima kasih atas perhatian Bapak-Bapak dan Ibu-Ibu kepada saya. Arigatou gozaimashita. Terima kasih.